Faatalofa atu i le maleifua mai Samoa i lenei taeao. Malo le soifua manuia. Omaia se i o tatou tapuai i le Atua. Afai foi ou te alu ma sauni se mea e nonofo ai outou, ou te toe sau. Ou te talia foi outou ia faatasi ma au, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai au. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. E silisili ese ma tunoa lou alofa i le tagata, aua o le moe ma le alafai mai o Samoa i lenei taeao, o le faaaliga lava lea o le faaauauina o lea alofa. Ae fai ia la matou o atu e ala i le tapuaiga amata o lenei taeao, e sula lou alofa lea ua tele naua, ina ua toe maua le malosi ma le ola faafouina e lou atunuu ma so o se tafa o maua mai lenei faigalotu i le maimoa ma le silasila. Ua matou faaoloolomaau i lou mana fesoasoani mai, se i tautoaluaina i matou e ala i le faigalotu o le taeao, e mafai ai ona lagona ifo i o matou loto le taua ma le moni o lo matou ola ia vivii ia te oe ia le aunoa lava. Faia ina ia maualuga ai lou viiga e faavavau. La matou uluai tatalo lea e ala atu ia Iesu Keriso le Alii le Faaola. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mai le Feagaiga Fou, tusi a Paulo i Ekalesia i Efeso i lona mataupu e 2, ou te faitauina le fuaiupu e 11 seia faagata mai le fuaiupu e 22. Efeso i lona mataupu e 2, ou te faitauina le fuaiupu e 11, faagata mai le fuaiupu e 22. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei, ia outou manatu, sa faapaupau outou anamua i la le tino, na taua outou o e le peritomeina i latou ua taua o e peritomeina. O le peritomeina lea ua faia e lima i le tino. O ona po ia sa le ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le nuu o Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Sa leai so outou faamoemoe, sa aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. A o ona po nei, ona o Keriso Iesu, o outou sa vavamamao anamua ua faalatalataina mai i le toto o Keriso. Aua o Ia lava o lo tatou leleiga, ua na faia ia tasi e sa faalua, na na soloia foi le pa vaeloto o le feitagai sa vaeluaina ai. Aua ua ia faaumatia foi i lona lava tino le Tulafono i poloaiga ma faatonuga, ina ia liliu e ia lava le toalua ia fai ma tagata fou e tasi, ia tupu ai le leleiga, ma ia faaleleia ma le Atua e sa toalua i le tino e tasi, ona o le satauro, ina ua faaumatia ai le feitagai. Na maliu mai foi o ia e folafola mai le talalelei o le leleiga ia te outou sa vavamamao, atoa ma e ua latalata. O lenei, e le toe tagata ese outou, po o e ua aumau, a ua nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga foi o le Atua, o lo o ua atinae i luga o le faavae o le au aposetolo, atoa ma le au perofeta, o le maatulimanu o Keriso Iesu lava lea, ua faatatauina ia te ia le fale atoa, o lo o alu ae ina ia fai ma malumalu paia i le Alii. O outou foi, ua atinae faatasi outou ia te ia e fai ma afioaga o le Atua i le Agaga. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau atu ia te Ia le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O ni mafaufauga faaleagaga e to matauina ai i tatou i le feagai ai ma feau o lenei aso. Ua maua se to matauga faaleagaga i le tusi sa faitauina mai i le feagaiga fou. Tusi a Paulo i Ekalesia i Efeso i lona mataupu e 2, ou te fia faaaogaina le fuaiupu e 19 e fai ma matua ou te toe faitauina. O lenei, e le toe tagata ese outou, po o e ua aumau, a ua nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga foi o le Atua. O le manatu autu e tusa ai ma le faasologa o le Tusi Faitau Aso, e faapea lona faitauina, Talia leleia i totonu o le aiga. Pe faapea foi, tali leleia i totonu o le aiga. Welcome into the family. E maualuga le taofi o le lio faleaiga e mafanafana ai le tagata, aua e tasi le manava e ifo mai ai. E soototo aano ma ivi, o faia ma gafa fesauai, o le aiga lena i le faa-Samoa. Aua o upu a le atunuu, e lele le toloa ae maau lava i le vai. Fea e taase ai sea tagata e toe foi lava i le aiga, leaga o le faitotoa saoloto o le ulufafo, o le faitotoa foi lea o le toe foi. Aua e mautinoa e talia lelei e le aiga. Ia ai seiloga o se aiga ua leai se alofa, ona le talia lea o sona tagata. Ae pau lea o le pona o le alofa faaleaiga. E alofa faaauau i le toto ma le aano, seiloga o le tagata o le aiga faatoa talia lelei. Peiseai e faapine le tuaoi lea e gata mai le alofa tau o le aiga. Ae ese mamao lava la ma le aiga lea e tau faamatala e Paulo i tagata o nuu ese, le aiga e ulu ai Keriso, e leai se faaituau, e le faailogaina se tagata. O le aiga e leai se pepa fanau e faamaonia ai le ulufale, e le seiloga e tupuga mai le gafa ma o ifo i le manava e tasi. E le faapena le aiga lea e tau faailoa e Paulo. Ae le tio se isi i le maelega o le aposetolo. Tau fofo lava le tusitusilima ma le feainai o kerisiano Iutaia ma tagata o nuu ese. Peiseai a o e tapuai e faapito le itu e tapuai ai tagata Iutaia, ese le itu e tapuai ai tagata o nuu ese e le o ni Iutaia. Ua le foliga o se aiga e omai faatasi le malumalu. Le ala lea o le faapito o le vaega lea o le tusi ma le faailoa atu e Paulo i tagata o nuu ese. Ua tautino ai e le aposetolo ua aumaia e Keriso le aiga fou, e leai se tusitusilima, leai se faivaega. Ua faia e ia le leleiga i le va tagata ina ia tasi le aiga o le lalolagi. O la Paulo lava ia ua numia e le faaolataga na saunia e Iesu, lea na muasava i le tagata o nuu ese ma le tagata Iutaia, ae ua sosoo ina ia tasi. Ae le fou le faalogo i aoaoga ia a Paulo. Ma le taumafai pea o le aposetolo e faaonoono mai le galuega a Iesu sa fai i le satauro. O le manatu o le aposetolo, o le satauro na faasafua ai le gafa o le aiga lea. O le galuega a le faaolataga. O le ala lea o le apoapoai ma timai i tagata o nuu ese, ua maea ona tatala i Keriso le faitotoa o lona aiga. Taatia ia lo latou anamua sa faapaupau, taatia lo latou faalupega o tagata le peritomeina, sa fai ma tagata ese i le nuu o Isaraelu. Faatuanai mea uma na. Lea ua aumai e le Atua le leleiga e ala ia Iesu Keriso. Ua faamuta Iesu le vavamamao ina ua malemo le feitagai i le toto o Iesu. Ua talileleia ai ma faaulufale i le aiga e maua ai le filemu moni. E masani ona iloa i le atamai o fomai i nei ona po, a sue le tama o si tamaitiiti, pau lea o le auala e maua ai, e sue le toto pe tutusa, ona iloa lea e aiga. A gasegase e fia maua ni paine toto, e saili mai le aiga e tutusa le toto. Ai o le ala lea e fai mai ai o le aiga e lagona i le toto, aiga e sosolo i le toto. Ae pei e ese le faaaogaina e Paulo o le toto o Keriso. O le toto ua mafai ona tuufaatasi tagata e le aiga, tagata e eseese faasinomaga ma tupuaga. O le toto ua na faalalanu le tagata ina ia faatele lona alofa i le Atua. Ua sii ese mai e le toto o Keriso le tagata sa mamao ma faasaofai i lona aiga. O le toto ua aumaia le filemu o le ola, ina ua magalo ia te ia le lalolagi agasala. A lea ua apo e le Aposetolo le isi lea faamoemoe o le Talalelei, o le leleiga ua tuta i le lotoifale o le Ekalesia i Efeso, e le na o le tagata Iutaia e agavaa i lea aiga. Faa-Paulo lava ia, o le talia lelei i le aiga o Keriso, o le faamagaloga lea a le satauro. Ua faamutaina e lona tino le Tulafono sa vaai le sopo o le tagata o nuu ese i le saofaiga o tagata Iutaia. O le tusi atu la a Paulo i Ekalesia i Efeso, o le faamautuina lea o le leleiga e tupu mai le faaolataga a Keriso. Ua afio mai o Ia e folafola mai le talalelei o le leleiga ina ia tasi le aiga, tasi le Ekalesia a Keriso. Talu lea aiga, ua talileleia i tatou, e le toe avea ma tagata ese, ua nuu faatasi i tatou ma le Au Paia. Fai mai le Aposetolo, ua faatatauina ia te ia le fale atoa, ina ia fai ma malumalu paia i le Alii. Ua fesootai lo tatou fale. Ua tuu foi le maatulimanu o Keriso, ina ia atiae faatasi ma le malumalu paia i le Atua. Samoa ma lau faafofogaaga, o se feau fagufagu lea a le Talalelei i lenei taeao. Toe faamanatu a o tau faaiu feau o le tausaga, aemaise le faatalitali atu i le Alii o aiga, le pepe o le Kerisimasi. Fea a tua i ai le feainai ma le fetuiai? Taitai o aiga, taitai o ekalesia, taitai o Malo, e le ua aumai ea le aiga o Keriso e fai ai le leleiga i le va ma le uso? Pe le o le aiga ea lea e manaomia lo tatou ulufale atu ma tatou i le Kerisimasi? Le aiga o Iesu ua faaavanoa Samoa mo le ulufale, e goga ai le faaituau ma le tusitusilima, ae maua se Samoa toafilemu. Fatu ia lau tofa ma lau faautautaga i saaga o le toto o Keriso, ina ia iloa ia te oe lea aiga, ma fai i tatou ma molimau atu le talalelei o le leleiga. O Samoa o le aiga, ma le mau tauave e faavae i le Atua Samoa. O ni upu manaia e iloa ai le aiga o Keriso, peitai ua le atagia i le faatinoina. O la Iesu? Leai sou tama, leai se tuafafine, leai sou uso. Na o le na te faia le finagalo o lou tama, o le aiga lena e manaomia Samoa. Na tapena i tiga ma puapuaga le aiga fou mo le tagata. E ala i lona maliu, tanumia i le tuugamau. O le avanoa ua saofaga ai le tagata i le faaolataga ina ua toe tu manumalo. Tumau atu ia te Ia le viiga nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O tatou pepese i le pese 115. 115 le pese. Tatou talosaga, se o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii alofa e, lo matou Tama silisili ese, e silisili ese lava lau afio, aua e le mafai ona matou faamatalaina lou alofa. O le alofa lea le Atua na e faia ai le foafoaga ma mea uma o i ai, taualuga i le tagata soifua, fai ma palealii o lau foafoaga atoa. Le Atua alofa mutimutivale lea ua matou molimauina i lenei taeao, ina ua alafai mai Samoa i le manuia, ua faaopoopo aso o le soifua, e ua papai mai foi lau faamalologa i ou tagata. Ua tapena le usu i feau o le taeao, o fanau i aoga, o le aupofala i maota ma laoa, le tautua ma auaunaga i so o se matafaioi, e ua faasili mai lou alofa mo i matou, ua mafai ai ona aulia le manuia lenei aso fou. Faafetai tele i lau pule faamalumalu mo Samoa ma le atunuu, manuia ai lo latou feagai ai i so o se valaauina. Faafetai tele i lau afio i le folauga a Samoa ma Aiga i lenei tausaga ua lama faaiu. A tu lava ma toe tepa e ofo o matou loto ma le talitonu, ana le seanoa lava lau afio, e le ite fanua-a-lalo. Faafetai tele i auala o fesootaiga ua mafai ai ona molimau le talalelei ma faasopolia le faafofogaaga a Samoa. Tumau atu i lau afio le pule ma le viiga e faavavau. Tele naua o matou faaletonu Tama, aua afai e suesue le tagata ia te ia lava, o se ie e taatia i malae, e le lilo o matou sese i lau silafaga. A o se fagatuaga e le tutusa, aua o se fanau a le fotu o le aga masesei, ae tatalo se i e faamagalo i matou uma, faamagalo lou atunuu, faamagalo taitai, faamagalo le galuega a Ekalesia. Avea ia le faaleleiga na e saunia i le satauro e faamamaina ai o matou leaga ma faaletonu. Le Atua alofa e, alofagia Samoa ma lana Faigamalo, Le Ao o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta, Faauluuluga o Kamupani, Taitai o aiga i matai ma le au tautua, Taitai o Ekalesia ma le latou foi pitolaau, faamanuia ia Samoa ma ona tagatanuu. So o se tasi o maua lenei faigalotu, ia oo atu i ai lou lava filemu. So o se vaipanoa o i ai le pologa ma le taotaomia, tatalo ia i ai lou mana laveai. Fou atu le ulufale o Samoa i le Kerisimasi, tatalo le Atua se i faatini le faigamalaga a lou atunuu i le manuia. Matou tatalo i lou lava filemu ia i luga o Samoa ma le lalolagi atoa. Suiga o le tau ma le pepesi o faamai, tatalo ia puipui si o matou atunuu. So o se tafa o le lalolagi o punonou ai ou tagata ma fai le auaunaga, so o se matafaioi ma le faaaogaina o taleni, ia i ai ou manuia le Atua e. Ia tupu talaulau le soifua tapuai o lou atunuu, ina ia fai pea ma aiga tausi lau afio le Atua o le Tama. Manuia le fetaloai i feau o lenei aso. Tagata ma lana e atiae. Tatalo foi lo matou Tama, le lalolagi vevesi ma puapuagatia, ia i ai pea lou filemu. A o matou tatalo ia le Atua e, faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, ia faia pea lou finagalo ae aua o matou loto. A o le manuia ma le filemu o le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu le Alii le Faaola, mafutaina i matou e lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.